السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Teala'nın lütfuyla geçen pazar günü İngiltere casası sona erdi. Allah Teala'nın sayısız nimetleri bu casayla ilgilidir. Bizler Allah Teala'nın lütfuyla böyle nimetleri elde ettik. Cuma hutbesinde casadan bir hafta sonra genel olarak ben Allah Teala'nın lütuflarından ve Ahmediye cemaati üyelerinde ne gibi etki gösterdiğinden bahsederim. Aynen onun gibi casaya gelen Ahmedi olmayan veya Müslüman olmayanlar bu atmosfere uyarak Ahmediye ve İslam'la ilgili olarak yeni bilgiler edindiler ve kendi sakıncaları giderilmiş oldu. Genel olarak casadan sonra ilk cumada ben bunlardan bahsederim. Fakat bundan önce bütün çalışanlar, kadın olsun erkek olsun, herhangi bir departmanla ilgili, herhangi kapasiteyle ilgili çalışanlar, ister muavin olsun, alelade çalışanlar olsun ve bu departmanların başları ve kadınlar, erkekler, çocuklar bütün kendi sorumluluklarını yerine getirmişlerdir. Bunlara teşekkür etmek istiyorum. Onlar Ahmedi olmayanların önünde iyi bir model ve İslamiyet'in en güzel örneğini ortaya koymuşlardır. Özellikle muavininler, yani genel çalışanlar, onlar çok geniş miktarda kendilerini vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerine hizmet etmek için öne çıkmışlardır. Esas gerçek işler bu alelade gönüllüler tarafından yapılmıştır. Allah-u Teala hepsine mükafat versin. Buna ilave olarak, Calsa'nın işlerine ilave olarak ayrıca merkez çalışanlar vardır. MTA gibi çalışanlar gibi. Hem UK hem de diğer ülkelerden onlar değişik belgeseller hazırlamış ve bu belgeseller programlar, ayrıca stüdyodaki programlar, bütün bunları hazırlamak için çalışmışlardır. Jalsa Salana günlerinde her departman çok güzel aktif rol oynamışlardır. Review of Religion'ın ayrıca sergisi vardı. Bu da çok önemli ve etkin bir rol oynadı. Ondan sonra arşiv ve foto sergileri vardı. Bütün
bütün bu departmanlar ellerinden geldiği kadar çalıştılar ve bütün çalışanlar CASA'dan önce, CASA esnasında ve daha sonra çok önemli rol oynadılar. Bu açıdan herkes bizim şükürlerimize ve teşekkürlerimize layıktır. Şimdi zaman el verdiği sürece insanların etkilerinden, nasıl etkilendiklerinden bahsetmek istiyorum. Mali Yakup Saab, Benin'in Din İşleri Başkan Yardımcısı CASA'ya katıldı. Şöyle diyor, 20'den fazla Mekke'ye hacca gittim fakat CASA'ya katılarak Ahmediye cemaatinin CASA'sına katıldığımda buradaki organizasyonu daha iyi olduğunu gördüm. Buradaki atmosferin, buradaki hazırlıkların hayatım boyunca hiç görmemiştim. Birçok dini konuşmalara, dini faaliyetlere katıldım. Fakat CASA belirli bir özelliği var. Havaalanına gelip oradan bütün gelerek kaldığım yere kadar yapılan işlemler sanki ben evimde kalıyor gibiyim. Doktorlar, profesörler, eğitim görmüş kişiler, çok entelektüel kişileri hepsi bizlere mütevazilikle ve alçak gönüllülükle bizlere hizmet ettiler. İşte gerçekten bu misafirleri son derece memnun etmektedir. Benim konuşmamla ilgili diyor huzur. Misafir gerçekten İslamiyet'in mesajını edindik ve bugün buna ihtiyaç vardı. İslamiyet'in dünyasında ve Müslümanlar buna ihtiyacı vardır. Böylece İslamiyetle ilgili çekingeler giderilmiş oldu. Şöyle diyor, buraya gelmekle Ahmediyet'in gerçek İslam olduğunu gördüm ve ondan sonra Benin'e geri gittiğimde bütün insanlara haber vereceğim ve başkalarının duyduğuna değil, bilakis Ahmedilerden öğrenin. Çünkü sadece Ahmediler bugün dünyada gerçekten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in parlayan temsilcileridir. Somam Suadi, Burkina Faso'dan bu hem dini işlerin hem de iç işleri bakanıdır. Kendi duygularından bahsederek Dini İşler Bakanı olmakla bütün dinlere saygı gösteririm. CASA Salana'ya katılmakla bütün sorularımın cevabı bulundu. Hatta o sorular sorulmadan ben bunlarla ilgili olarak son derece destek ve yardım gördüm. CASA'ya ilk kez katılıyorum. Bu yüce ve bu CASA'nın sevgi değerleri, atmosferi öyle bir şeydir ki karşılıklı olarak beraberce yaşamamız gerekir. Çalışanlarla ilgili olarak, CASA çalışanlarıyla ilgili olarak CASA'nın gönüllüleri tuvaletleri temizlemekte, tabakları temizlemektedir. Küçük çocuklar su dağıtmaktadır. Bütün bu arzular fedakarlık yapmadan mümkün değildir. Misafirlere hizmet etmek olağanüstü bir şeydir. Ayrıca Fazıl Camisi'ne gittim ve bu da ilk camilerden birisidir. Onda özel bir çekicilik vardır. Onun sadeliğinde güzellik bulunmaktadır. Biatla ilgili olarak samimiyet, bağlılık, itaat, işte bu bütün dünyaya örnektir. İnsanlar halifenin sözlerini dinlemektedirler. Bugünün dünyası materyalizmde koşmaktadır. Maddiyatçılıkta koşmaktadır. Fakat bugün insanoğlunu bu materyalizm yok etmektedir. Huzur'un kitabıyla ilgili olarak Pathway to Peace, siz buna Pathway to Peace ismini verdiniz. Daha iyi bir toplumla ilgili olarak ayrıca son konuşmanızda büyüklere ve anne babaya nasıl davranılması gerektiğinden bahsettiniz. Burkina Faso'dan parlamento üyesi
sayı var ama her şey öyle güzel ve öyle disiplinliydi ki herkes hoş geldiniz diyordu bize. Kim dünyaya gelmiştir? Onlar hizmet etmektedirler İslamiyet'e. Bunlar da Ahmediyettir. Ben Ahmedilerin başkalarına her zaman hizmet etmeye hazır olduğunu gördüm. Yine huzurla ilgili olarak siz liderler ve barışın kurulması için dua ettiniz. Bizler bunu açık gönüllülükle kabul ettik. Bütün konuşmalarınız da en yüce seviyedeydi. Yunanistan'dan Rabbi Gabriel Nagim şöyle diyor. Ben öyle şükrediyorum ki Allah-u Teala'ya, o beni bu olağanüstü Birleşmiş Milletler Calsası'na katılmama nasip etti. Her açıdan herkesi seven kimseden nefret etmeyin motosu calsada görülmektedir. Ben diğer dinlerin de Musevi olarak burada diğer dinleri de gördüm. Onların kabul edildiğini de gördüm. Bana öyle saygı gösterildi ki birçok kişilerle tanıştım. Öylesine memnun oldum ki benim özel dini şapkamı herhangi bir şekilde herhangi Müslüman binlerce Müslüman kardeşlerim arasında Musevi şapkamı giydim ve hiç Musevi başlığımı giydim ve hiç kimseden bir tepki görmedim. Bana özel yemek verildi. Benim için özel yemek verildi. Hatta ben dualarımı da yaptım. Bu kolay bir iş değildir. Bütün benim ev sahiplerim bunu sadece benim için yaptığını hissediyorum. Budist şef Yakiza Japonya'dan Calsa'ya geldi. Tokyo'da kraliyet ailesine bağlı nasılsa kraliyet ailesinden Calsa'nın atmosferini görerek kalbimde huzur yarattı. Herkes emniyet görevlileri tarafından kontrol ediliyordu fakat bir kavga gürültü görmedim ve her şey öyle organize edilmişti ki her şey disiplinliydi. Benim konuşmamla ilgili olarak çok etkiliydi diyor. Bugün dünyaya açıklayalım. Dinin talimatlarını yükselterek birbirlerimizin haklarını yerine getirebiliriz. Japon toplumu da bu anne ve babalara saygı konusu yok olmaktadır. Biz bu konuda meydan okumalıyız. Sizin tavsiyelerinizse bizim toplumumuzu daha ilave ederek bundan istifade etmeye çalışmamız gerekir. Daha önceden İslam'la ilgili olarak bir ön yargım yoktu. Buradaki Calsa'nın atmosferini görüp ayrıca biadı gördüğümde bu toplum barış üzerinedir. Ben elimi uzatmam gerekir ve sizin liderlerinizi kabul ediyorum ve dünyanın barışı için her küçük bir şeyi bile destek vermek istiyorum. Huzur o biadetti demek değildir. Fakat amacı misafir, ben sizinle beraberim ve sizi her bakımdan destek edeceğim diyor. Arjantin'den bir hanım Yusuf. Kocası 10 ay önce Ahmediyeti kabul etti ve kendisi Hristiyan. Şöyle diyor, ben
avukatım. James Jalsa'nın konuşmaları arasında en çok beğendiğim Huzur'un son konuşması ve orada ben çok ilgi gördüm. Çok detaylı olarak İslamiyet'in talimatlarını anlattınız ve insan haklarına ışık tuttunuz. Jalsa'ya gelmeden önce biraz çekingenliğim vardı. Eğer bu insanlar bu kadar miktarda insanlar bir araya gelirse orada kavga gürültü olacak diye düşünüyorum. Fakat sizin bir araya gelmeniz bizim beraberce bir araya gelmemizden çok farklı. O kadar büyük miktarda beraberce bir araya gelmesinde insanların yüzünde barış ve huzur ve tebessüm vardır. Jalsa'ya gelmekle belki zorunlu olarak baskıyla başımı kapatmam istenecektir diye düşündüm. Fakat daha başından sonuna kadar İslam'ın bu usulünü yani başını kapatma yapmaksızın rahat hissettim. Kadınlar ve erkekler öyle saygıyla benimle konuştular ki esas olarak ben sanki sizler bana diğer insanlardan daha fazla dikkat ediyorsunuz, bana bakıyorsunuz diye düşündüm. Liberya haber alma bakanı Jalsa'ya katıldı. Jalsa öyle harika olarak idare edildi ki hiçbir eksiklik görmedim. Jalsa'nın hazırlıkları insan ilişkilerinden ve mutfağa kadar birbirleriyle bağlı. Bütün hazırlıklar gönüllüler tarafından yapılmış ve bu arkadaşça ve kardeşçe atmosfer içerisinde karşılıklı dayanışmayla yapılmıştır. Bütün hayatımda böyle bu gönüllülerin Jalsa'da yaptığı gibi hiçbir şekilde görmedim. Jalsa esnasında katılanlar da kendi duygularını ifade ettiler ve çok geniş miktardaki insanlar bir araya gelmiş ve belki bir şeyler olur diye düşünüyordum ama benim için bu hayret vericiydi. Uruguay'dan bir hanım, profesör, Doğu Bilimleri profesörü, 30 yıldan beri ben İslam'ın talimatlarını ve fonksiyonlarını çalışmaktayım. Sizin Jalsa'nıza katıldıktan sonra iki şeyi dikkat ettim. Bunlardan birincisi cemaatin birliği, bir liderin altında. Bunu başka yerlerde görmedim. Misyonerlerden gönüllülere ve değişik departmanlar ister yiyecek olsun ister arabaları kullananlar arasında belirgin özelliği vardır hepsinde. Olağanüstü sevgi ve bağlılıkla halifeye bağlılıkla bu hizmetleri yapmaktadırlar. Huzur bu bağlılığın standartlarıdır ki misafirlerimiz buna dikkat etmiştir. Bundan dolayı muhalifler de bundan dolayı kıskançlık duymaktadırlar. Bugün bunu korumamız gerekir. Davranışlarımızla ve dualarımızla bunu korumamız gerekir. Misafir ikinci özellik herhangi bir ırkçılığı görmedim. İster Ahmedi olsun, ister yeni Ahmedi, Arap olsun veya Arap olmasın, Pakistani olsun veya Pakistan'da olmamasın. Sizin sisteminizde bunlar tamamen her türlü ön yargıdan uzaktır. Huzur bu öyle bir şey, bu özellikler birkaç gün içerisinde ortaya koymamız değil, bilakis bu hayatımızın bir parçası olmalıdır. Bu son mesajında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize vermiştir. Siz beyaz olmayan da üstünlüğü veya esmerin esmer olmayandan, Arap'ın Arap olmayandan üstünlüğü yoktur. Hepsi Allah-u Teala'nın gözünde aynıdır. Monaco'dan bir profesör, ben Jalsa'dan çok etkilendim diyor. Bu en mükemmel bir fırsattır. Yakından cemaati görmek. Ben çok disiplinli ve organize edilmiş bir cemaati gördüm. Misafirleri çok iyi karşılamaktadır ve Ahmedi
cemaatinin yüce standartları vardır ve İslamiyet'in ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarının bir yansımasıdır. Bu cemaatin muhaliflerinin düşmanlığının ve cemaate olan kıskançlıklarını reddetmektedir. Allah-u Teala bu cemaatin bütün insanlığa hizmet etmesini nasip eylesin. El-Hac Muhammed Yekil Yekara sahip Ginekara'dan şöyle diyor: Jalsa Salana'nın 3 günü beni en çok etkileyen Ahmedilerin ahlaki eğitimleri İslamiyet'in talimatlarıyla ilgilidir. Ne zaman onlar bir araya gelseler İslamiyet'in bir örneğidir. Sanki onlar hepsi aynı annenin çocukları, aynı disiplin, aynı organizasyonun ve aynı tebessümleri olan çocuklarıdır. Misafirler geldiğinde onları güler yüzle karşılamaktadır. Bugün bir İslam için bir örnek olmalarını istiyorlarsa bunlar ancak Ahmediye cemaatindedir. Ben devamlı olarak Saudi Arabistan'a gidiyorum ve bunu söylüyorum. Ve ben kesin olarak söylüyorum ki böyle kardeşçe atmosferi hiçbir yerde görmedim. Bunu söylemekten çekinmiyorum. O 40 bin kişi bir yerde toplanmış ve devamlı olarak İslamiyet'in talimatlarına aralarında hiçbir kavga gürültü olmadan Allah-u Teala'nın sevgisini ve peygamberin sevgisini yaymaları Ahmediye Müslüman cemaatinin belirgin özelliklerinden biridir. Fanta Fakona Güney Kore'den Custom havalarında görevli. O yeni Ahmedi yeni beyat etti. Ben Ahmedi olmama rağmen Ahmediyeti talimatlarına ilgi duydum. Fakat kalbimde bir korku vardı. Acaba yanlış bir karar mı verdim diye düşünüyordum. Fakat Ahmediye Müslüman cemaatine yapılan iddialar ve karşı koymalar, propagandalar beni düşündürüyordu. Allah-u Teala'ya yemin ederek söylüyorum ki Jalsa'ya katılmakla bütün çekingelerim yok oldu gitti. Jalsa'ya katılmakla eğer herhangi bir kişi İslamiyet'in gerçek temsilcileri varsa bu ancak Ahmediye cemaatidir diyorum. Jalsa'nın videolarını alırsam bütün ailemi bu videolarla aydınlatacağım. Sonuç olarak dua istiyor ve Allah-u Teala bütün ailemin, akrabalarımın Ahmediyeti kabul etmelerini kalpten, kendi kalplerinden kabul etmeleri için dua istiyorum. Chantal Merel benim de meclis üyesi. Şöyle diyor: ben 50. Jalsa'ya katılmıştım. Şimdi bu 53. Jalsa'ya katılmamdan dolayı şükrediyorum. Daha önce bu manevi atmosferi hissetmiştim. Bugün de aynı şeyi hissetmekteyim. Kadınlar, erkekler, çocuklar benimle sevgiyle konuşuyorlar. Organizasyonla ilgili olarak herhangi bir kelime bulamıyorum. Gönülden çalışanlar, her şey en yüce standartlar ve her şey yerindeydi. Her gönüllüde alçak gönüllüyü hissediyorum. Onlarda fedakarlık ruhu vardır. Onlar her servis için hazırdılar. Ben kendimi bu atmosferin bir parçası olarak düşünüyorum ve kendimi hiçbir zaman dışarıda hissetmedim. Konuşmalar son derece yüceydi ve bilgilerle doluydu. Misafirperverlik öylesine güzeldi ki bunları görmek mümkündü. Sergiler harikaydı. Ahmediye tarihini daha iyi öğrendim. Çok faydalıydı ve sergiler
çok aydınlatıcıydı. Ayrıca insanoğluna yapılan hizmetleri yine bu sergiler vasıtasıyla öğrendim. Gomrad Bersen, beninden parlamento üyesi, ayrıca Finans Komisyonu Başkanı. Ben Ahmediye Casasalarına ilk kere katılıyorum. Bu beni gerçekten çok duygulandırdı. Seyahate başlarken hiçbir zaman ben böyle geniş bir casaya katılacağımı düşünmüyordum. Her toplumdan insanlar buradaydı fakat hiç kimseden hoşnutsuzluk görmedim. Çok dikkatle bize bakıldı. Havaalanından buraya gelinceye kadar gençler olsun, yaşlılar olsun öylesine hizmet ettiler ki her rahatıma dikkat ettiler. Her şeyime baktılar. Bütün hayatlarını sanki bize hizmet etmek için ortaya koymuşlardı. Farklı farklı diller, farklı insanlar, farklı renkler, herhangi bir polis veya ordu olmaksızın böyle disiplin nasıl ortaya konulmuştur, nasıl gerçekleşmişti, bu mümkün değildir diye düşünüyorum. Bütün bunlara rağmen hiçbir tartışma veya kavga yoktu. Benim düşüncem belki de bu sizin gerçekten gayretleriniz ve ilahi bir destek vardı Ahmediye cemaatine. Hiç şüphesiz bundan dolayıdır ki böyleydi. Benim konuşmamla ilgili olarak diyor, çok önemliydi diyor. Sergiler harikaydı. Ben Ahmediye cemaatinin tarihini öğrendim. Ahmediyet'in şehitlerini öğrendim ve o çok kalbimi yaraladı. Bu çok trajedik bir durumdu. Çok şeyler öğrendim burada. Bir önceki başbakan, parlamento üyesi Kambu'nun ayrıca buraya katıldı, casaya katıldı ve şöyle diyor, 100'den fazla ülkede binlerce kişi buraya geldi. Benim için çok belirgin bir özelliktir. Gönüllüler gece gündüz her ihtiyacımıza dikkat etmektedir. Herkes bize her bakımdan yardım etmeye hazırdılar. Kadın olsun, erkek olsun, çocuklar, yaşlılar, gençler hazırdır. Hiçbir şekilde uygun olmayan davranışlar görülmemiştir. Calsa esnasındaki konuşmalardan İslam'la ilgili olarak öylesine şeyler öğrendim ki Gambun olan ülkemizde Ahmediyet daha çok yenidir. Ben Ahmedileri başka insanlar gibi düşünüyordum. Fakat Calsa'ya gelmek için davet edildiğimde kişisel olarak gideyim de bakayım bunlar nasıl insanlardır. TV'de gördüğüm gibi, televizyonda gördüğüm gibi barışı tahrip eden insanlar mıdır bu Müslümanlar? Bunları gördüğümde, buraya geldiğimde sizin işinizle, yaptığınız işlerinizle o kadar etkilendim ki bugün sizin yaptığınız gerçek İslam'dır ve dünyanın buna ihtiyacı ve benim ülkemin de buna ihtiyacı vardır. Sonra Gambun'dan başka bir kişi daha Dışişleri Bakanlığı'nda kabinet üyesi. Jalsa'nın atmosferi son derece güzel. Hiçbir zaman unutamaz. Öylesine etkilendim ki bu atmosferden. Büyükler, küçükler uyum içerisinde çalışmaktadır. Bunlar beni çok etkiledir. Jalsa'ya katılmakla Ahmediye Müslüman Cemaati'nin Jalsa'sında gerçek İslamiyet'in, Kur'an'ın ve İncil'in talimatlarını gördüm. Herkes bir arada bir aile gibi durmaktadır. Ondan sonra benim konuşmamla ilgili olarak çok etkiledi diyor. Calsa'ya katılmakla birçok şeylerden etkilendim. İslamiyet'in sayısız noktalarını öğrendim. Müslüman değilim. Fakat kendimi Müslüman saymaktayım şimdi. Calsa esnasında değişik sergilere gittim. Bunun vasıtasıyla bilgim daha da arttı. Hari Ali
Merkez Afrika yetkili bakanı, sizin organizasyonunuz harikaydı. Gençler, yaşlılar, kadınlar, erkekler her seviyede gönüllü olarak çalışmaktadırlar. Bir halifeye itaat etmekte ve bunu ortaya koymakta ve ispat etmektedirler. Biz diğer toplumlarda bunu görmemekteyiz. Gece gündüz kardeşliği ortaya koymak için çalışmaktadırlar. Diğer organizasyonlarda böyle samimi bağlılık görememekteyiz. Şöyle diyor, İslamiyet'in talimatları yüce standartta olup benim kalbime işlemektedir. Ve bu öğrendiğim talimatlar insanların Ahmediye cemaati ile ilgili olarak söylediklerinden tamamen farklıdır. Cemaatle ilgili benim ülkem size bu başarılı calsa için tebrik etmek istiyorum ve Ahmediye cemaatini davet ederek benim ülkeme gelin ve bu talimatları, barış talimatlarını orada yayın istiyorum. Benim ülkem birçok yıllardan sonra barışa doğru bu talimatlarla uzun bir barış sağlamak mümkündür. Jalsa'nın atmosferi hiçbir zaman unutulabilecek gibi değildir. Benim için bu Jalsa'ya her yıl gelmek isterim ve manevi bir huzur bulmak istiyorum ve bunun için dua ediyorum. Şimdi geriye döneceğim ve İslamiyet'in talimatlarını yayacağım ve bu İslamiyet'in gerçek talimatıdır. Biada katılmak beni son derece etkilidir. Biada katıldı ve ben söz veriyorum ki ben elimden geldiği kadar bu cemaate ülkemde destek vereceğim ve ayrıca benimle karşılaştı ve bana şöyle dedi. Şimdi beni Merkez Afrika Cumhuriyeti'nde elçi olarak düşününüz. Paraguay'dan Verenda Sako, Din İşleri Bakanı da Jalsa'ya katıldı. Şöyle diyor, Ahmediye Müslüman cemaatini öğrenmekle son mutluyum. Yüzlerce, binlerce kişi beraberce çalışarak görevlerini yerine getirmektedirler. Onlar beraberce bir araya gelmişler ve Paraguay sizin cemaatinizden öğrenecek çok şeyleri var. Benim konuşmamla ilgili olarak siz çocukların büyütülmesiyle ilgili olarak çok konuştunuz. Anne baba ve yaşlılarla ilgili olarak ilişkiler, ayrıca anne ve çocuklarla ilgili olarak İslamiyet'in talimatlarına ışık tuttunuz. Bu benim için çok mutluluk veren bir durumdur. Yine bu organizasyonun geçici olmasına rağmen ne kadar iyi olduğundan bahsediyor. Dar-es Safvan, Moskova'dan Jalsa'ya katıldıktan sonra biz aile olarak geldik. Bu Jalsa'ya ilk kez geldik. Ve gerçekten biz Jalsa'dan çok mutlu olduk. Ve bunu uzun bir zamana kadar hatırlayacağız. Ayrıca bizim arkadaşlarımıza da ve burada yapılan çalışmalardan bahsedeceğiz. Gönüllüleri görmek ve onlar mutlulukla her şeyi yerine getirirler, tebessümle. Küçük çocukları gönüllü olarak çalıştıklarını gördüm. Bunları görmek ne kadar güzeldir. Her tarafta bize çok iyi dikkat ettiler. Mura Henry, Brezilya'dan şehir konsey üyesi, Brezilya'nın temsilcisi olarak ben öylesine mutluyum ki bu harika uluslararası Müslüman birliğinin toplumuna bütün halifenin konuşmaları
İslamiyet'in yansımasıydı. 3 günlük calsada manevi bir atmosferi yaşadım. Yorulduğumu hiç hissetmedim. Dualar, namazlar çok önemliydi. Müslüman olmamasına rağmen namazlara bakıyordu. Başka bir şey onu etkileyen, bunu açıklamaktan duramayacağım. Halife nereye giderse yüzlerce kişi derhal sessiz olur ve hiç kimse susun demeden sessizdir. Bu sadece bir kendisi, organizasyonun kendisi değil. Bilakis Ahmedilerin kalplerinde halife için çok büyük bir sevgi bulunmaktadır. Ben bu hatıralarla geri dönüyorum. Ve şöyle diyor, bütün bu etkilendiklerimden gittiğim yerlerde bunlardan bahsedeceğim ve gerçek bir İslamiyettir. Oliver Yesses, Ekvador'dan, o bölgenin psikofosu, calsa harikaydı. Bizim yemeğimizden farklı yemek ama ben hoşlandım. Bu büyük bir aile gibi, ben hiçbir zaman yabancı hissetmedim. Sanki ben evde barış içindeydim. Halifenin konuşması bütün ihtiyacımız olan şeylere, geleceğimizi daha iyi çevirmek için bütün her şeyi içeriyordu. Konuşmalardan en sevdiğim şey, o olumsuz olarak başka bir ülke veya insanlardan konuşmuyordu. Bilakis gerçek ve olumlu talimatlardan bahsediyordu İslamiyet'in. Ahmediye cemaatinin başkanı bir hadisle ve peygamberle ilgili olarak kıyamet gününde Allah Teala soracak ve ben açtım, susuzdum ve hiçbir şeyi bana vermedin. Kişi de şöyle diyecektir. Bu İncil'de de geçmektedir. Bu bana çok etki verdi. Aynı Allah Teala'dan aynı talimatlar vardır. Allah Teala ona bunu da anlamasını nasip etsin ve bu talimatlar bir Allah Teala'dandır ve ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e da göndermiş ve bunu İslamiyet için göndermişti. Misafir ucası için evden çıktığımda belki bu İslam bir din olarak düşünüyordum. Buraya geldiğimde İslam'ın sadece din olmadığını, bilakis bu olağanüstü bir kardeşlik ve aile olduğunu gördüm. Bu uyum içerisinde, kardeşlik içerisinde fedakarlıkları bütün hepinizde gördüğümde bu beni, kalbimi etkiledi ve uluslararası biatta bu çok katılanlar için önemliydi. Bunu daha önceden de biliyordum. Biat başladığında birisi omuzuma elini koydu ve ben de önümdeki kişinin omuzuna elimi koydum. Bu manevi bir bağlılık. Bütün insanlar, Cenab-ı insanlarıyla bunları hissediyordu. Bu manevi olarak bir charge'dı. Ve bu biattan sonra kişiler sanki yeni bir hayat kazanmışlardı ve taptaze olmuşlardı. Ben bütün insanlara şükretmekteyim ve bana bu calsaya katılmakla bana fırsat verdiler ve İslamiyet'in gerçek talimatlarını tanıttılar. Birçokları yanlış davranışlardan dolayı, bir azınlığın yanlış davranışlarından dolayı dini kötülememeliyiz. Yine tercüme ile ilgili olarak da şöyle diyor, bazı eksikliklerden bahsediyor. MTA tercüme departmanının İspanyolca tercümesiyle ilgili olarak sadece orada, eğer oturuyorsanız orada duyabilirsiniz. Eğer bir kişi oradan ayrılırsa onu duyamaz. O tercümeyi duyamayız. İspanyolca tercüme bunu daha da arttırmalıdır. Bütün teknik olarak bütün tercümeler kontrol edilmelidir. Misafirler vasıtasıyla eksikliklerimizi bazen öğrenmekteyiz. Slovanya'dan Barbara, o geldi ve profesör, Hristiyanlıkta profesör. Ben hiçbir zaman böyle bir İslam'ın, Ahmediye Müslüman Cemaati tarafından tanıtılan İslam'ı hiç görmedim. Calsayı görmekle sanki yeni bir İslam'ı gördüm. Calsanın
hazırlıkları harikaydı. Ne tartışma, ne kavga, ne kirlilik, hiç bunlardan çok etkilendim. Şöyle diyor, Ahmediye cemaatinin İsa Aleyhisselam'ın kurtuluşu ve doğuya hicretiyle ilgili olarak bu beni çok etkiledi. Bosna'dan bir misafir ailece jalsaya katıldılar. O devlet memuru ve daha sonra da parlamentoda görev almış. Sinayic ailenin başkanı, parlamento üyesi. Şimdi parlamento üyesi şöyle diyor. İlk önce ben Ahmediye Müslüman cemaatine teşekkür etmek istiyorum. Beni bu barışçı konferansa katılmama sağladılar. Benim için çok yeni bir şeydi. Ben kendi bu jalsanın güzelliklerini anlatacak kelimeler bulamıyorum. Organizasyonlar her küçük ihtiyacımızı göz önünde tuttular. Humanity First sergilerinden öğrendiğim çok şey oldu. Bu Humanity First benim ülkemde başlamıştı. Ahmediye cemaat orada hizmette bulunmuştu. Özel olarak bu bizi çok etkiledi. O mülakatla ilgili olarak çok iyi bir mülakattı. İlk kez karşıladı ve o da beni etkiledi diyor. Ondan sonra şimdi iddia ediyorum, söylüyorum ki bugün iddiada bulunuyorum ki hayatımın sonuna kadar, ölümüme kadar ben bu samimi ve arkadaşlığı sonuna kadar götüreceğim Bosna'da. Bosna'dan daha da ileriye size her bakımdan, her açıdan yardım etmeye hazırım. Monis Sanovan, Slovenya'dan gazeteci, Müslüman olarak doğmuş. Hiçbir zaman İslamiyet'e ilgi duymamış ve sadece isim olarak Müslüman. 2 yıldan beri İslamiyet'i öğreniyordum ve namazlarımı kılmaya başladım. Fakat hiçbir zaman herhangi bir imamın arkasında namaz kılmadım. Burada insanların Ahmediye cemaatinin imamının arkasında namaz kıldığını gördüm. Bu çok ilginçtir. Son birkaç yıldır İslamiyet'e daha ilgi duydum ve ben kendim İslamiyet'i öğrenmeye başladım ve Ahmediyet'in talimatlarının öğrendiğim İslamiyet'in ta kendisiydi ve her şey yaratılışa uygundu. Ahmediler neyi tebliğ ediyorlarsa onu yerine getiriyorlar. Bu bizim için büyük bir meydan okumaktır. Her zaman unutmayalım ki bizim ne tebliğ yapıyorsak onu uygulamamız gerektiğini söylüyorum. Neyi söylüyorsak onu yapmamız gerekir. Bir Rus misafir İzzet, ben jalsaya ilk kez katılıyorum. Dedem beni jalsaya gitmeme teşvik etti ve ben de geldim, jalsaya katıldım. Burada gördüğüm şeyler, hayret ettim. Bu cemaatin insanları, bütün Ahmediler kendilerine en iyi ahlaki değerlerle ortaya koymaktadırlar ve yardım etmektedirler ve bize iyi tavsiyelerde bulundular. Hollanda'dan Boma, parlamento üyesi, eski parlamento üyesi ve ayrıca başka bir hanım daha parlamento üyesi. Ben bu cemaati çok iyi bilmekteyim. Geçmişte jalsalara katılmıştım. Hala ben öylesine jalsanın organizasyonundan öylesine etkilendim ki hala bu gönüllülerin nasıl harika şekilde bütün bu hazırlıkları yapmaktadırlar. İran'dan birisi yine jalsadan etkilenmişti. Özellikle nasıl olur da Ahmediye Müslüman cemaati bunları büyük çapta yapmaktadır. Bu nedenle Selman buraya vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a nasıl gelmiş ve katılmıştır.
onlarda iyi etkiler bıraktı cemaat. Vasco sahip Napoli Üniversitesi'nden profesör şöyle diyor: Jalsa Salana öyle başarılı değil ki benim için. Ben Ahmediye cemaatinin üyesinin son konuşmasını duydum ve çok hoşlandım. Ailenin üyeleri, çocukların hakları ve kadınların hakları çok beni etkiledi ve biada da katıldı. İtalya'dan Mandalina, Vatikan Üniversitesi İslam PhD yapmıştı. Jalsa Salana öylesine güzeldi ki ve sevgiyle doluydu. Her hazırlık son derece mükemmeldi. Konuşmalar çok güzeldi. Sadece Ahmediye üyeleri için değil, bütün misafirler de bilgilerini arttırdılar. Ahmediyetin İslamiyet'i ortaya koyması daha iyi ve daha güzeldir. Cevat Bulam, Fransa'dan, Adalet Bakanlığı'ndan ilk kez ben Jalsa'ya katıldım. Jalsa'nı çok yakından gördüm ve Humanity Affairs ve mimarlık sergileri çok güzeldi. İnsanlara hizmet etmeniz çok etkiliydi. Bunlar gerçektir. Hiçbir ayrım yapmaksızın, ırk ve kültür ayrıcalığı yapmaksızın hizmetiniz beni etkiledi. Profesyonellik vardı. İspanya delegasyonu şöyle diyor: herkesi sevin, kimseden nefret etmeyinden bahsederek şöyle diyor: zannedersem bu Jalsa bunu yansıtmaktadır. Birçok insanları gördüm. Dindar insanlar. Onlar adaleti yaymalıdırlar. Ben daima bu dakikaları hatırlayacağım ve hiçbir zaman unutmayacağım. Brezilya'dan Don Francisco, Katolik Hristiyan, bir gazetenin sahibi ve ayrıca bir çok bilinen bir aileden. Ben sık sık insanları dini organizasyonlarda görmekteyim. Bu beni çok etkilemiştir. Ben çok şeyler öğrendim ve beni çok değiştirdi. Hindistan'da hanımımla beraber bir camiye gitmiştim. Orada Müslümanlardan uygun olmayan davranışları gördüm. Burada Jalsa'da tam tersine yüce standartların ortaya konulduğunu gördüm. İspanya'nın Sosyalist Partisi'nden ben kendimi dinden çok uzaklaştığımı hissediyorum. Fakat uygulama olarak Ahmediye Müslüman Cemaati sevgiyi yaymaktadır. Onun için ben onlara yaklaştım. Dün biat seremonisinde çok duygulandım ve bu benim için unutulacak bir şey değildir. Bu günlerde ben Ahmedi olduğumu hissediyorum ve Ahmediye'nin yaydığını ne yayıyorsa ben de onu hissediyorum. Bangladeş'ten bir hakim, ben Ahmedi değilim fakat Ahmediler Müslümandır ve onların Ahmedilere karşı yaptığı zulümler, insan hakları, insan değerlerinde Ahmedileri desteklemekteyim. Her kişinin hakkı vardır ve bunu biz desteklememiz gerekir. Disiplin, organizasyon, Jalsa'nın organizasyonu, cemaatin üyeleri, halifeye olan sevgileri, saygıları öyle bir şeydir ki benim kalbimde çok etki bıraktı. Bütün bu konuşmaları çok iyi dikkatle dinledim. Benim çekincem yok oldu, gitti. Ahmediler mümkün olduğu kadar açıkça konuşmalıdırlar ki bu çekingeler gitsin. Ahmediler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i Hatem-i Nebiyin olarak kabul etmiyorlar diye
bilmekteydim. Bu yanlış değildir. Ben bu icazaya gelerek bunu öğrendim. Bu doğru değil. Ahmediye Müslüman cemaatinin imamına teşekkür ediyorum. Bir kişi Katolik Tren Shroud'un editörü. Ben Calsa'ya 5 yıldan beri katılmaktayım. Yine söyleyeyim ki benim bu ilk Calsa'da hissettiğim duygular henüz gitmiş değildi. Ben uzmanım İsa Aleyhisselam'ın kefeniyle ilgili olarak. Ahmediler buna çok ilgi göstermektedirler. O İsa Aleyhisselam haçta ölmedi. Onları uzmanları onlar davet ettiler ve çoğunluğu tam bunun tersine inanmaktadırlar. Bu da göstermektedir ki o kişi vefat etmiştir, ölmüştür. Hangi dinle olursa olsunlar benim bilgime göre, analizime göre ben Ahmedilerin düşüncelerine reddetmiyorum. O kurtuldu ve keşfire gitti. Ben Ahmediler neye inanıyorlarsa ben de ona inanıyorum. Review of Religion'ın sergisinde bunlar barışçıl insanlardır Ahmediye Müslüman cemaati ve farklı paneller, tartışmalar vardır. Amerika'dan doktor geldi. O travma doktorudur. Bunun üzerinde çalışmaktadır. İlk Ahmedi uzmanlardandır. O panelde kişisel deneyi bu bilgiyi daha da desteklemektedir. O haçta olan kişi o kefene sarılan kefende canlı olduğu, kurtulduğu ispat edilmiştir. Ondan çok etkilenmişti. Peter William, Cambridge Üniversitesi profesörü, o da Cambridge Üniversitesi İsa Aleyhisselam'ın kefeniyle ilgili. Bu benim ilk calsamdır ve çok üzülüyorum daha önce niçin katılmadım. Calsalara katılmak istiyordum ama inanıyorum ki gelecek calsalara da katılacağım ve bu toplantılardan son derece etkilendim. Öyle geniş sayıdaki insanlar gelmekte ve öylesine gayret sarf edilmiştir ve herkes öylesine sevgiyle yapılmıştır ve bu serginin ortaya konulması için ciddi olarak çalışılmıştır ve Ahmediye cemaatinin bu sergisinde bu insanlar daha da fazla öğrenmeye arzuları olduğu ortaya koymuştur. Hatta bizler kendimiz bunları tam olarak anlayamadık. Sonra Kanada yerlileri, Aboriginaler toplumundan temsilciler buraya geldiler. Chief Mayman Henry şöyle diyor: Jalsa Salana'ya katılmak çok önemliydi. Benim hayatımı değiştirdi. Şimdi İslamiyet'i daha öncesinden daha fazla bilmekteyim. Şimdi birçok benzerlikler bulunmaktadır. Hayret edici şey benim için İslam kadınlara eşit hak vermektedir. Daha öncesinde ben daima erkeklere hak verildiğini düşünüyordum aklımdan. Ondan sonra sadece erkekleri görmüştüm. Şimdi kadınları da gördüm. Onların eşit hakları var erkeklerle birlikte. Birçok Ahmedi olmayanlar bunun farkında değildirler. Onlara söyleyin, kadınlarla erkekler arasında bir farklılık yoktur. Ve onlar benimle mülakat yaptılar ve Chief Rainwan Jalsa Salana'ya katıldıktan sonra ben
çok mutluyum. Böyle geniş bir Jalsa Salana'ya hitap ettim ve hiçbir zaman bu İslamiyet'in barışçıl olduğunu düşünmemiştim. Ve onlar nasıl Allah-u Teala'ya yaklaşmaktadırlar. Keşke Ahmediye cemaatine en büyük onur versem veya verilmesi gerekir. Ben bundan ev sahibime bahsettim ve sonra karar verdim. Benim başlığımı giyeceğim. Onda tüyler var. Bu tüyler bizim için çok değerlidir. Onları çıkartayım ve Ahmediye cemaatinin başkanına vereyim. Bu onur hiçbir şekilde bugüne kadar bir lidere verilmemiştir bu onur. Ben gerçekten Ahmediye Müslüman cemaatine ve onun düşüncelerine, inançlarına saygı göstermekteyim. Hatta o başlığının tüylerini verdi. Beliz'den Rentuo bir Love FM adlı bir kanalın müdürü. Birlik, Ahmediye cemaatinde gördüğüm birlik insanın kalbine işler. Organizasyonlar son derece organize edilmiş, çok güzeldir. Ahmediye cemaatinin bütün imkanları zamana uygundur. Beni etkileyen en fazla kadınların hakları, kadınların eşitliğidir. Bu deneyim İslam'la ilgili olarak daha fazla öğrenmemi sağladı. Jalsa esnasındaki bütün sorularım cevaplanmış oldu. Beliz'den polis müdürü İslam'la ilgili olarak bilgim arttı. Jalsa'ya katılmadan önce bütün Müslümanların aynı olduğunu düşündüm. Fakat Jalsa'ya katıldıktan sonra Ahmediler daha fazla barış ve gençliğin yetiştirilmesi için daha fazla enerjiyi ortaya koymaktadır. Karl Ofal resmi olarak buraya katıldılar. Çin'den Müslüman liderler buradaydı. Jalsa Salana, USA'ya her ikisine de katıldım, Amerika Jalsa Salanası'na. Ve hayret edecek bir şey, nasıl Ahmedi cemaati çalışmaktadır. Hepsi gönüllü olarak, hiç kendilerini düşünmeden menfaatsiz olarak çalışmaktadırlar. Bu Jalsa gençliği birliğe ve uyuma çekmektedir. Daha da kendi düşüncelerinden bahsetmiştir. Şimdi diğerlerini bırakayım diyor huzur. Bir gazeteci Arjantin'den, ben ondan bahsedeyim. Gazeteci olarak farklı şeylere katıldım. Fakat benim için sizin jalsanızın özelliği, bütün katılanlar sanki ev sahibi gibidirler. Böylece onlar, oraya katılanlar organizasyonu yapanlardır. Başka toplantılarda açıkça organizasyonu yapanlar ve katılanlar arasında farklılık vardır. Esas olarak burada sizin toplantılarınızda sanki bütün katılanlar hem ev sahibi hem de misafirdir. Ne zaman ihtiyaç varsa misafirler ev sahibine dönüşür. Huzur, işte bu güzellik her jalsada bulunmalıdır. Kolombiya'dan gazeteyle ilgili bir kişi şöyle diyor: Ahmedi cemaatinin insani değerlerle ilgili olarak söylediği, gazeteci olarak beni memnun etmektedir. Birçok önemli insanlarla karşılaştım toplumun. Ben Ahmedi cemaatinin başkanı ile tanıştım. Bu çok güzeldi, benim arzum buydu. Kolombiya insanları İslamiyet'in talimatlarıyla aydınlanmalıdır. Bu nedenle Ahmediye misyonerlerini oraya gönderin. Bu benim ülkemin bunlara çok ihtiyacı var. Uganda'dan Siuyo organizasyonunda çok geniş sayıda organizasyonları gördüm. Orada hiçbir ordu yok disiplini sağlamak için.
GCS'in India sergisini gördüm. Organizasyonlarla konuştum. Bana İncil'den referanslar verdi. Ve bunu hiçbir zaman duymamıştım ve hayret ettim bunları öğrenmekle. Ahmediler İncil'le daha fazla bilgileri var. Hristiyanlardan daha fazla bilgileri var. Ondan sonra Bolivya'dan TV gösterisinden ve çok başarılı bir deneyimdi benim için diyor. Daha önceden Jalsa Salana'ya Kanada'da katılmıştım. Buna katılmakla İslamiyet'in gerçek talimatlarını öğrendim. Atmosfer, Jalsa'nın atmosferi, konuşmalar bütün benim yanlış anlamamı giderdi. Yanlış, İslam'la ilgili olarak bütün yanlış düşüncelerimi kafamdan silip attı. Ukrayna'dan bir kişi Uygur dini konularda PhD yapmış, hatta kitap da yazmış. O Ahmediye Müslüman cemaatinin kitaplarını dinlemesine çalışmış. Ayrıca Jalsa'ya katılarak BİA'da da katıldı. Ukrayna'dan ilk Ahmedi kendi duygularından bahsederek, düşüncelerinden bahsederek ben birçok uluslararası konferanslara katıldım ve olaylara, dinle ilgili olaylara katıldım. Fakat Jalsa Salana'ya katılmak öylesine ruhuma ve kalbime etki etti ki bu devamlı olarak bu hayat da sanki gelecek hayata yolculuk ettim. Ve Arap dilgisinde nur kelimesi vardır. Burada ışık demektir. Ve Jalsa Salana sevgi ışığıdır ve bütün insan oğlunu bununla aydınlatmaktadır. Ondan sonra halifenin konuşmaları bana gerçek bu dünyada yaşamanın amacının ne olduğunu bana öğretti. Ondan sonra gerçekten organizasyonların işlerinden memnun olduğundan bahsediyor. Meksiko'dan bir kişi Maria, ben 2 aydan beri Müslümanım. Dinle ilgili birçok sorularım var. Fakat Jalsa'ya katılmakla benim bilgim ve İslam'la ilgili olarak bilgilerim gelişti ve sorularım cevaplandırıldı. Bu unutulmaz bir andır. Jalsa'ya katılmakla Müslüman olduğumdan dolayı beni gururlandırdı. Bugün biat ettim. Söz verdim. Şimdi başörtümü kullanacağım. Gururla, kibirle kullanacağım. Paraguay'dan yeni bir cemaate giren yeni bir kişi şöyle diyor. Sizin hitaplarınızı duydum ve çok güzeldi. Sizin konuşmalarınız bütün sorularıma cevap verdi. Aklımda olan soruları. Sanki sizin konuşmalarınız huzura söylüyor. Sizin sorularınız aklımda olan her şeyin cevabını verdi. İşte bu da Allah Teala'nın yardımı ve desteğidir diyor. Böyle konuşmaları insanların kalplerini olumlu olarak etkilemektedir. Ondan sonra diğer ifadeleri ben bırakayım. Medya ile ilgili diyor. 138 rapor media coverage devam etmektedir. Raporlara göre $173 milyon kişi BBC World, BBC 4, BBC Network, Telegraph, Dutch National Newspaper, Sky News, ITV, Express, Huffington Post, Press Association, News Agency, FAP, Spanish News Agency, Yahoo News, diğer ülkelerden UK, Brezilya, Hollanda, Arjantin, Panama, India, Chile, Peru, Venezuela, Kana, İtalya, bütün ülkelerin
medya coverage'ları oldu. MTA vasıtasıyla Afrika 19 kanalla coverage verildi. Allah Teala'nın lütfuyla Jalsa katılanların dışında Ahmedi olmayanlarda da etki yarattı. Bu etkiler, bu programlar onlara ulaştığında onlara etkilendirdi. Ahmedilerin, Jalsa'ya katılanların imanlarını ve sözlerini artırsın. Öğrendikleri her şeyi onları kendi hayatlarına uygulamaları nasip etsin. Medya kanalıyla haberler dünyaya yayılmıştır ve Allah Teala onları insanların kalplerinde etki bırakmalarını nasip etsin. Ve onlar böylece Ahmediyeti kabul etmelerini, gerçek İslamiyeti kabul etmelerini nasip etsin. Cuma namazından sonra Gayip cenaze namazı Mucibur Rahman Avukat 30 Temmuz 2019 yılında Rabba Tahir Heart Enstitüsü'nde 85 yaşında vefat etti. Mucibur Rahman sahip Musi'ydi Allah Teala'nın lütfuyla. Babası Mevlana Resul Rahman misyonerdi. Çocukluğunda Mucib sahibi Kadyan'a gönderdi annesiyle beraber ve bütün kardeşleri ve kız kardeşleri de gitti Bangladeş'ten. Babası ilk Hafız Roşin Ali sahibinin öğrencisiydi. Celalettin Şems sahibinde ve ayrıca bütün o büyüklerin de öğrencisiydi. 36 yıl Mucibur Rahman sahip hizmet etti. Mesleki olarak avukattı. Başarılı bir avukattı. Ve ayrıca cemaate de çok hizmette bulundu. ...1918'de 3. Halife Hazretleri onu Rawalpindi'nin amiri olarak atadı. Ve 1900 yılına kadar orada kaldı. 1974'te Rawalpindi'de cami meselesinde o çok büyük rol oynadı, savundu. 1978'de Yüksek Mahkeme'de birçok cemaat durumlarını oraya avukat olarak tanıttı ve onların haklarını korudu. 1978'de Meclis-i Şura üyesi oldu. Ondan sonra cemaatin anayasasının düzeltilmesinde rol oynadı ve ayrıca hukuki uzmanlar üyesiydi. 1977-1978 yıllarında Jalsa'ya hitap etme şansı elde etti. Konu İslam ve dini özgürlük konulu. 1979'da İslam Response to Contemporary Issue, İslamiyet'in barışçıl talimatları ile ilgili olarak konuşma yaptı ve ayrıca Jalsa'da değişik programlara katıldı. Değişik muhaliflere karşı geldi. Hem dini bilgisi hem de layık bilgisi vardı. Çok iyi bir konuşmacıydı. Allah Teala ona özel bir kabiliyet vermişti ve bunun vasıtasıyla çok büyük olarak cemaate hizmet etti. Allah Teala ona bu fırsatı verdi. Farklı programlara katıldı MTA'de. Belli insanların mülakatlarına katıldı. ...1984'te kanun yapılan konularda avukat olarak temsilci etti. Ayrıca cemaate karşı yapılan mahkemede temsil etti. Allah Teala'nın yolunda hapiste yatanları korudu ve ayrıca o
ekibin başkanıydı. İngiltere'de, Almanya'da, İsviçre'de, Amerika'da, Kanada'da, Japonya'da insan hakları ile ilgili olarak konuşmalar yaptı. Ve karşılıklı fikir alışverişlerinde seminerler katıldı. Amerika'da Minnesota Üniversitesi öğrencilere hitap etti, hukuk öğrencilerine. Ayrıca Almanya'da belli fikirlerle ilgili olarak 18 saatlik bir program kaydetti. Değişik üniversitelerde din ve özgürlük konusunda Amerika'ya davet edildi ve 2017 yılında ayrıca bir Kur'an konferansı vardı. Ben onu oraya gönderdim ve o sorumluluklarını en güzel şekilde gerçekleştirdi. O Kur'an-ı Kerim'in güzelliklerini orada tanıttı ve Adetler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in talimatlarını da aydınlattı. İsviçre'de, Kanada'da ile ilgili olarak tavsiyelerde bulundu. Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaate tamamen bağlılıkla hizmet eden, ne zaman ona sorumluluk verirse elinden geldiğinde onları yerine getirmeye çalıştı. Ve gerçekten onları yerine getirdi. O evliydi. Kuzeniyle, hanımı 1999 yılında vefat etti. 3 oğlu var. Rawalpindi'de avukat olan bir oğlu var. Ayrıca cemaat durumlarına yardım etmektedir. Doktor Abdur Rahman Naz, Halilur Rahman, Pakistan'da. Allah-u Teala ona rahmet eylesin, affetsin. Allah-u Teala ona cennette sevdiklerinin yanında yer versin. Cuma namazından sonra onun gayb cenaze namazını kıldıracağım. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر